Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Standby sa Aksyon Night Patrol magasunod sa dili ginamang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunang iging disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Sabado nights, cool na cool sa akin. Wow! Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radio! My God, I hate trucks. Aksyon! Night Patrol!
May gabi sa liwat, kamusta naman mga palangka naman tagpalabati, Region 1, pagkapalagad kita sa labilin isa ka oras, 16 minutos karon nga adlaw Sabado night, hataw Sabado edition, Petsa 23. Sabado naman nga edisyon sa inyo sila nga palatuntunan sa kinaandan liwat naman naton nga mangin kabulog ang bilog naman nga pwersa sa aton news team. Aton sila nga mga correspondent sa liwat na Manila sila nga pagdurong sa pinakaulihi labas natipon nga mga police report, blotter entry, record of events, opisyal nga nabalhag sa police blotter entry aton sila ka polisan Central, Southern, kag Northern Negros. Of course, ang ato sa nga patrol to Crossfire Patrol liwat naman nga magalabiyong sa pila ka bahin sa Metro Bacolod. Ato naman liwat nga bantayan kag imorsuhan amat-amat naman nga pagdalom sa kagabihon. Sabado night white naman ginapanayo kung ano man nga mga eventualities from where the action is. Ara si Action John Diaz nga magaresponder back to back sa aton nga piloto Aksyon Ninyo Bugina. Update sa mga balita national kag international. News Center sa Action Radio Bacolod pang Sabado night. Builog nato na puwersa Action Dale Salazar. Opda magita sa aton sining mga technical partner diri sa studio ay master control sa technical side ang puwersa ni broadcast engineer Oliver Pason. Backup diri sa aton nga IT expert Action JM Baikin. Dito naman sa transmitter control tower sa Barangay Talok, Siyudad Sang Bago. Builog man nato na porsa ni broadcast engineer Edward Balico. Sa kinandan ang inyo sinilagad. Ang kurman sa Action Night Patrol Program. Ako naman sa Action Eric Magbanwa. Opdirin nyo ko sa labilin isa ka oras, 14 minutos. Nga pagpangalagad inyo palatuntunan. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio! Nagapanginbulahan kita sa bag-o na pilian nga mga officers sa Negros Press Club nga nagpatigayon kainas ang eleksyon dira sa NPC office. So, congratulations sa mga nagdalaog. Bag-o na pilian nga presidente sa Negros Press Club amo si Ives Montisilio sang RMN Bacolod. Ang Vice President si Eljan Castaño sa Radyo Bandera. Ang Secretary si Nanette Guadalquiver sang Philippine News Agency. Ang Treasurer, of course, our own Action Eden Aboso sang Action Radio Bacolod. Ang auditor si Marcian Moico sang Digicast Negros. Samtang anapilian naman nga mga bag-o nga Board of Directors amo sanday Merlinda Pedrosa sang Sunstar Bacolod. Action Boy Duran sa Action Radio Bacolod. Carla Cañet sang Sunstar Bacolod. Kag James Tuga sang Negros Daily Bulletin. Samuni ang nagdalaog bag-o nga mga opisyales sang Negros Press Club para sa 2021-2022. Congratulations sa mga nagdalaog, congratulations. Sa wala nagdalaog, better luck next time. Ayos, ayos! Uy, Sabado night, thanks God. Tangin mayo ang lakat sa panahon karon nga hapon, ha? Hasta karon nga gabi. Madamo sa mga kabituunan nga naga-igpat-igpat na sa porsyon sang aton sini kalangitan. Ang haring bulan ara na naga pulo pangilay saya sini kasanag.
Sabay pa nga hindi nila magulan. Kalikiti mo ni Silingko hindi tamapaktan pero may ang lakat sa panahon. Although nga ti daw na tunaw na to si LPA. Pero sila sa pag-asa ti hindi tagid malikawan ang kabaskog sang hangin amihan. Kung kisa daw mumuni ang nagakos bla. Sa pagtipon-tipon sang galom nga nagakos man kung kisa sang maulanon nga panahon. Suswal ang aton permigi na hambal alert 24/7. Ayo sa mga motorista sa nagabiyahe pa, halong-halong lang ha. Kung nakadrink, ayaw na magdala sa lakyan. Ato nga mga kapulisan sa nagkalaing nga mga police station, diri sa Metro Bacolod, nagapatigayo na sa ila sining routine na ginahimo kung gabi, police visibility, saturation drive. Agod lang nga mamintinar ang katawhayan sa syudad sang Bacolod. Under the leadership of Police Colonel Manuel Placido. Si Toto Jenny Ulati o siya pa-shout out na pare. Wow. Toto Jenny Ulati no. Si Rogelyn Rihida adlong pa-check attendance lang wa. Sila ni Sanchez Ariane. Pa-urok-urok na sila pamati. Toto Alex Montesada, may gabi ha. Si Giovanni Sophie, kag si Lori de los Reyes, so check attendance lang. Si Mac Del Rayo, kag si Buyong Manyala, karanaw. Si Homa Lomela, may gabi gid. Pa-check attendance man. Toto Helmond Garbanzos. Sa mga Garbanzos family, dila kuno sa may J.R. Torres, Barangay Singkang, ginatamyaw gid kamo, Toto Helmond Garbanzos. Way gitada. Aileen Rivera, may gabi. Sa kay Venjo Gonzales Gargaliano, nagapa-urok-urok na. Sila ni Agnes Iligana. Si Kativer, may gabi Kativer. Dara sa Valladolid, si Liberty Malapitan, Tutong Suset Kanyas, kag Alan Arivalo, ginatamyo ka mo ninday Christy Arivalo. Sa kay Madam Maria Los Gabaran, Abkilan, Madam, good evening, kamusta ka Bangkalan? Ulanda, Madam Maria Los Gabaran, Abkilan. Yando, Okon Leandro, Madam Ba, from Ilocos Norte, monitor sa kaliyo, Lare de la Cruz Araman, si Jocelyn Arisibita, Ulak. Ay, aras la. Gapa urok-urok sila. Vicente Talio na mumano. Kag si Nilda po. Ano ni si Tita Connie po? Sige. Check na nga ito sa nga Patrol 2. Ato sa Crosswind Patrol. Sako ang lambiyong sa aton nga mga patrol cars, no? Police visibility, Di malikawan ti kung isang mga ulo-ilim na natin sa Bacolod, medyo damo-damo sang nagapulo panyapon, bukod sa pamilya nila. Pero puli nga mangin mayo man ang lakat sa panahon para pagpuli nila di sila basa. Check na si Axon Jan Diaz. Observation report sa Sabado night. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Radio. Ito ang aksyon, radyo, aksyon, radyo. Aksyon Radio. Action Night Patrol Field Reports. Dari si Axon Jan Diaz sa Observation report dyan. Good evening. Sabado night. Kodamo, subong sa nagasinumbali. O, namin ko lagaw kay the weekend kinaan. Abi ko, damo kasala. Damo kasala, utot. Ate, kita mo gurubo ka. Gani. Abi ko, kloko utot mo. Ali kami nagkaroon ng gabi sa may Bacolod City Government Center. Kamalok aksyonerik sa NCC, di ba may ginakayo, di dampi sa may gasolinahan, blasa to, di sa may Petron, may ginakayo, di nga dala ng drainage, ginpatapan nila. Bakit aksyonerik, dra nila ano kayo panawag, gintipon, dra nila parang ginaplak ang mga nagabaligya, bla, sa mga fishball,
Putsin mo isa na lang ikaraya, di sila yari na di sa pinakikilid, di isang gasolinahan. Kung mamakala ka, pamaaw mo abi, o kung gusto mo kanon, dikto ka na naging madiretso. Dikto ka makadtok sa diri sa may right side, sa entrance dampe, Okay. sa Bacolod City Government Center, dira nila makita ng mga nagabaligya. No, may mga mani, ano to talaga pati ng pangan, yung mga kabataan. Oo. So, dikto nila tanangin pamutang, kaya para hindi magrelakta, bala? Kaya kalaway man to, kaya nagalakta-lakta, di nga nagabaligya mong, pero kisma, kung dikto lang gid sila, diktong tutok, tapos kung gusto mo yung maglagaw-lagaw diri sa plaza, lagaw ka lang diri, may bakalak pa pagkaon, kanto ka naman diri, basta importante na pang haboy mo lang sa gustong imo nga mga karagalan, mga pagkamutang ginagamit sa magkaon, action Eric, no? Karon gabi sakto kagid, kasi nung bali, gid ang mga police patrol action Eric. Oo. Paglabay namon sa may libertad, ito naman tong police station number 6. Ate, very I good. think Jute, Gurumigo, gusto mong salendra na eh. No, nasa Maskilan. Desk officer? Hindi na sa salendran subong eh. Gali. Patrol pag ginasa subong. Nag-monitor ginasa sa patrol sa police station number 6, Sa no? alert, sagli, sa alert. Sa alert. Sabot kong duty, pagyapon ni Police Executive Master Sergeant Artos Esquadra, Oo. ang SESPO, sa station number 6, kaya isa na naton, katag palamati action erect, no? Abot kong libot-libot, sila guro subong ay. Pero kung lang naton, halos talan ng mga kapulisan, mga pulis sa patrol, perting nilang bigong, amo sini oras, ang police station number 1, ganiraya-raya, gito yung mga motor cops bala nila, Okay. motorcyclone, ang sa action erect, nga amo naging gamit nila tapos nga una na sila sa mga areas gasunod ng patrol Oo. no kay para dasig ang pagresponde kung may mga may magpalagas grabe kundi isahanay lang Gamit. pati iskrit tayo malusot gid mo sa mga motorsiklo amo na may mga dalagi ng motor usually station number 1 Oo. no may man kay ti gasigilibot sila ano ni nila ginatawag mo na ito nga Police Visibility Patrol. Okay. May kinanglanon magid nga manantaw nila kang masikyar nila kung kamusta ang palibot, no? From time to time galibot kin man na sila bay magid kulang kapulisan naton. Oo. Sa pag-check gali kay namin lang gid sa police do kabalo sila mag-assess, mag-evaluate kung ano mga cases kinanglan nila siktohon gid sa gusto. Okay. And ano mga cases sa kinanglanon nila action rec nga lantawon ganang panumdom reminder gina-assess man nila before sila nga magsaruso bala sa mga area. No, may man nagani kay para hindi gid bla mo sina katuman ka TikTok kay hindi gid makahalalit man Okay. no sa ibang action rec ang ginahimo dre Oo. nila no. Karon ni gabi diri event sa may Bacolod City Government Center kadamo so man nagalambiyong pamilya no. Importante may suksok lang face mask like diri sa may NGC sa may ground area diri damo nagapulo ka picture kay may Bacolod diri nga ngalan nga dako plus ang suga nga green kag red sang NGC nga fasad si ara gyapon Okay. no ti nagadugang pag ginakanami man sa laragway nga makuha nila depende kung sa gatigid magkulukuha picture action direct no. Gani kati kon mga picture mo nga damasanag do kanami giman sa background nyo do nagadugang man ang nami sang imo nga tsura mo. Oh, labi na agad ko ni Kauga pa picture be. Oo. Ako? Tapos lang sa direct sa may ato ba sa panundom lang gali sa to mga action nga nilabay sa action area. Basta ba si dasig papadalagan sa mga motor black kag do hindi ka kita sa layo, no? Lapit na sa may lagon mga kakson, may nagakayo, darami nagapaminta sa dalan, hindi lamang pinagusto pagpadalagan, nalay karon mabungguan yun, hinay-hinay lang, kaya may nagapinta, dara, kaya para tis meron na pedestrian lane, no, nga malabyan ang mga nagatabok sa dalan, kaya hindi man magtugas ang aksidente, actually, kaya wala man natin ginapangayo, no, hinay-hinay lang sa aton nga mga kakson, no, kaya para solve kag wala gid sang problema action ereka. Yes. Mayang gabi gali kay di ko tong ano to ay Sir Dexter Ayat Acuña naga-monitor karon nga gabi. Si Sir Dexter mo ning trainer namon sa una sa banda mong kabalo banda kami sa una. Okay. Na sa resort trainer namon kilabot rin Sir Dexter pito ka Bacolod ni saya. Na galabot to sa train sa amon sa may Isabela sa una eh. Mayang gabi na kay Sir Dexter naga-monitor sa ro ginabantayan nagita ko karon nga gabi action erek no. Kagman gabi kay Barangay Kapitan Boy Pico kay lalay man sa Pico panawagan sa Black Sonareka nga iya diri ayo nga ko tanid da sigon ang pagkayo sang dalan kay ang sumay mansilingan pili sa road abala pero ting perwisyo sang mga tao mong mga motorista nga naglabay dara kay lubak-lubak ka dalang dalan gusto gid pambuo-buan abala
gimpang guba na aksyon rek tabali ni ka Pico kung siya ang obserbaron do kay hinay gid sang improvement o kunabi development sa pagkayo dala sang dalan aksyon rek siguro dapat nila i-double time especially contractor Correct. na may ara dala sang kontrata aksyon rek kay para lasig-lasig Manila nga matapos ang dalanon sila dira no kay Yes. mga isa nila ka problema aksyon rek kabalo ka kalaba la sa proyekto hindi sa may magsilingan gid Okay. wala pa ka nakalabot na diri gid sa unahan pa sang kabugason at pagit na sa pinakapuno sa mga tutong dampe bala na dito gina ang amo na kalaba ang gina-construct nila sa bando ni Kapico ang tabo bigyan na tingob nila buho kaguba balang dalan hindi man galit nila matingob-tingob man kayo so ang ayo ilang diri na kung pwede mo padasig-dasig pagid actually ang pag-construct nila sundalanon para at least bala maka ano man no kaga hindi man matamaan ang mga nagalabay nga mga motorista dira sa area kay kadamo nagikano sang reklamo nga ila nabaton kapon kuno may reklamo naman sa nga nabaton tigin pa dalay naman to sa may NGC kaya may naman kasabat sa litigya ginaman ko City Engineering's Office damo na nambal ay kung may reklamo gina-accommodate nila para at least mababatian man actually ang ila naman da mismo nga side isa di pagka problema ni Kap ang ano bala ang road clearing kabay subong tambal yes. May area dara actually nga isa kadalan sa barangay Mansilingan nga ang tag-iya do vulcanize hindi sa vulcanizing do shop sa mga salakyan gapangayos lakyan ang balati ang mga customer dalit na nagapila sa dalan hindi niya may malabyan ang mga tao nga galabay kay puro na lang salakyan kaya balik kapila naman nila sulsuriton sa wide gid tay gayo sa subong bulig na subong sang Bacolod Traffic Authority Office kaya balda nila kap kundi pag na magpasaway ay patowing na lang tani nila bla kung hindi gid maggalin ang mga salakyan guyod na ako na hindi gusto tagiya nga pakwarda kati dalan niya alagyan ka tao hindi ka parkingan ka salakyan nga muna ako sa kambali ati amo na kuno ang negosyo na magkatod nila pero balikap ang alagyan ang dalan dapat para sa tanan nga nagalabay ng mga salakyan hindi na dapat pagparkingan la okay lang ako magpark ka kadali tapos lakat ka na dayon pero kakatabo ko nung kakadugayan gid la kuno di namo na reklamo siya bala isa ko ni karason kinali amo ning rason nga ma-pilot sa kaso kundi di magamayong iya road clearing at isa pa madisgrasya at malad kayo lagi sa may bitaw nga i-check liwat dala kay may maharap pagkita ko ng lugar aksyonerek nga ang mga jeep dala Japon nga paskil sa dalan tambali obstruction sa dalanon nga hindi nga mo nang isa gidapat nga ano ilikawan sa barangay kay part ng road clearing actually man bro kay nagolo extend pang road clearing kay kung sa taon kadamo pagit sang ano day plastaron sa may barangay Mansilingan labi na sa may COVID-19 damo nang ayo yang sa tanan nga gimpanggaan notice nga dapat magtahigad o kung kwaon abing nagralapos dalan abala ayo ya ko pero man ang iban kay para hindi bla matamaan ang barangay actually ang barangay Mansilingan abala sa bunga daan do okay naman ang COVID-19 nila nga kaso kabalik ka Pico diri tadi ibululigan man kay ti manugtapos ang road clear kasi simple lang man kuno layo mong nga kakson naman dara kay galapaw ka sa dalan hindi man kuno ya local nga policy national policy nga danang road clearing ikaw na buligan ang barangay man Japon ang makaluluoy action ereka correct so buligan sa mga taga-barangay Mansilingan dira no nga malikaw sa mga obstruction abi sa mga nilikap na pahita mas mga pagi para madali-dali dira kay may mga cases sa dako no nga kung kay sabla ang dalan lapot sak tigin ublan nila ginapasimentohan Manila no para sa alagyan sa mga motorista pero bali hindi dapat pagparkingan ka motor gid nga dugay-dugay gid okay lang naguro ko why may nagrabay gid nga salakyan naglakapakat sa ibang mga tao sa lugar pero kung alagyan gid ka motor o kung mga salakyan abi dapat gid ligwa ang dalanon action Eric no yes na-interview na to si Kapitan Boy Pico Kaina Kap Mansilingan Kap As also for ang activities na to sa sa goal of 12 minus 2 sa nagtungkang siguro mga less than 10 cases na lang mga activities at sa barangay pinasulungan sa mga quarantine facility. okay at ito hindi na kami na mo sinakadamo o biyat na gulbi-gulbi kataas kap no At yung ko para sa legal sa isang katapag isig nito kasi sumunod ang isa-isa gumawa
Okay, abang pagkuhan po, ginabalik-balik na mo, kay i-clear nila, after a week kung hindi na sigaw sa barangay, balik naman sila. Ako na, no, may assign kita na team ng nila, upang mga yakan, no? Mag-check lang sa clear na area, at ang iba na kita tagal sa mga notice ko na naging comply na nila. Kita yung harap nila na may comply. Okay. Ang may harapan kita, no, especially ang long block na mga informal sectors, hindi na kita yung dahil ma-clear, no? Palangirin mo, ipasaran sa barangay council, sa Korean barangay, sa resolution, nag-stay sa Bacol Council Authority na magpatigayon sa socio-economic survey. Okay. Kapag ma-qualify ni sila, makatagal at sa relocation dito sa Professor Village, pagkabot sa panahon, inakadalan, mahawan din. So, kung silingan ka, mga more or less, pila ka percent na ni ang inyo nga na-clear sa pila pang remaining sumuman? Ang percentage ko ay kumapano kung sa last year na bulk clearing 87% na yung napata, no? So, bali, ginapunta mo kay may mga kitang mga tagal sa mga notice mo. Bali, ang ginag-create, ikaw mo yung dali grupo ka, nga mo lang ilang ginaobra pero may monitor lang yun. May nag-create ako din sa team ng ginaobra ko niya panghatang sa notice. After 10 days, sila na nagtuhan kung pala nagtuhan. Kung wala, kinakalibayin sila. Ang iba nagpati, ang iba waiman, no? Bakit may ari-ari kami niyo? Di sa suban na akong dibalain, may ari-ari kami niyo nga papakosya na akong hindi kinuta ko lang. Hindi, kapilalig ko kang tuga niya. Hindi mo ulit siya. Hindi pa isang pagkapatay ng balaya. Ang balaya 40 days lang. Ayok sa 40 days, kita ko sa ang ilahaya. Sobrang pinagkuhan. Like ako, no? Pinagkuhan na niya. Nagkomisa naman sa inyo sa bato. Kaya, panahon, pinag-usubukan lang ako, no? Sa isang tamang problema, ang dahil sa mga obstruction ng mga sakyan na. Ang konsang dito na ito na wala sila butangan, no? Kung na i-towing nila, wala sila butangan sa compound nila na sa may ila office, sa compound sa BCTO. Ako lang isa man ka problema sa dito, especially may hari kita niya isang kalalan. Nalira siya. Kalaan nga mga sakyan na gupabra siya niya. Sa kalinsunalan. Okay. So hindi dapat pwede. Kanina po mga sumpulan. I-report sa City Legal Office. Masibot siya. Wala itong towing na wala hindi sila putangat, no? Sa ila to okay sa bitaw. Action, Eric, mo to si Barangay Kapitan Boy Pico. Bala gusto agad sampulan. Dahil mo to balagan ni ito pagdalayo na rin ka Pico. Bala, hindi ka pwede magkakas. Ako din bongkas. Ikuha niya, i-practice siya pagkakapitan. Kaya may poder na siya, kag may rason man siya. Ganyan ito ang balakay na, damo na ko nung ayo-ayo sa tupad balaya dara. Abati, hindi gini ha. Kung digit sa mga kamay na lang pang mang bukal, sanggit pang plastar ya dara. Agad refer niya na mo ng mga sarakyan yung damo ka parking da? May harapin na sa tupad, kano di lang piaksok ka sa dalan, bala may gin-construct, kano balay-balay. Ti kwaon na, kaya hindi na pwede. Oo, doon mo na kung doon naglapaw laman sa dalan, kaya bala kwaon, gid. Ang naglapaw sa dalan, kwaon, ang hindi maglapaw, hindi na pagkwa. Oo, ato ang pagdikap, ang ito na batian man, nga daw may isa na nakatalyer, ang balit kayo, mas may bitaw, galat iti, ang wala good enough lang ang space para ko itowing, sinadara. Ang ambato ni Kapitan, ma-request lagi sa City Legal Office, nga mag-ano sa lugar, actually, kaya ang gusto ya dire, kaya kailangan mo ko na daw pasaway. Ang badal padapadan sa barangay, ang population ni dire, dugadagan, lapit ko ng mga 30,000, something dira, ang bali ati kung di ka magpasunod, ati amo gid ang bali sampulan ta gini kay para dumadudla ang iba na, no? Sa pulan gid kag kuan gid kag inaya ti lain order na isang DILG or asi ka mabultadahan. Gani amo gito ang bali ni Kapitan na Boy Pico action director. Kung makontakar ko sa iba na ko padala sa DILG office kag way magaksyon ko di balda ka. Oo, ilam na subong ang kudak-kudak na nga daano, disgust na mo gina-disgust. Subong na subong sa isa sa kudak-kudak subong mo. Oo, so gina subong niya. Sa social media.
Oo, do hindi amo lang gitawag nga ano mong hindi takto nga paggamit sang media bla. Wag kita palantaw ano ang matabo, anong epekto before ginapang post no. Okay na kung gapanawagan ka may mayong epekto ka madulot pero kung kilabanan pangguba lang man na Ikaw lang ko kay Kapre, aksyonan ko. Nagkagsampulan ko ng talyer da nga duga nga problema da hindi makakasigadalan da. Oo, ang bako kay Kap, ano nga lan sang taliger ka paano nga. Sa hindi lang ang action dyan. Aksyonan na namon, kundi pag ito pati, lagi kami guro makita ay, kaya pwede ko rin na malawag ang dalan. Kaya bala subong ka pala pasensya pa ko sa ila, pero kung di pa isa magsunod sa mga notice, mga kung may team na sa kung naging create, nga load daw, magagabalik sa mga areas, pero kung di pa sila panoto, ati, lagi sila magkinitanay, antes ang deadline sang road clearing action, Eric. Kaya sabi niya sa barangay Panukuya, halimbawa kung may ara dira nga daw sa gabal sa dalan, pinapadaan namon na notice. After that, patawag pag sa namon personal. Pag istoryahon sa barangay. Pag hindi pag isa mamati, warning ka na namon siya. Kung di ka mamati, say mo na ka-i-refer mo ni sa City Legal Office. Gani. Amo na dapat ang Brown sa kalabag. Kaya kabalo ka, even diri sa palibot sa sunod sa Bacolod, kadamo, gid sa mga mo sila mga cases action, Eric. So, fully nga magsunod kag iban, kag hindi bala magpasaway, kaya sumukod na may pandemic na, pasaway ka ba? Kung isa kita papilis sa kapitan, anong gusto mo? Gubo na mo na nga kami maguba ang City Legal Office kung ikaw na lang mismo maguba na sang may diferensya kag may naglapaw ka nas dalan. Ati, ako na lang ka pa matamat. Oo. Ano ba lang gali na mga ablaw? Inablang ginatagaan sa tsansa, nga siya mismo maguba na sang sa nakaporson sa balaya kay kumo nga sa gabal isa di pa hindi manasa tayo hindi ka kapitan depende si mo na kung hindi ka dati kaguba na mo si Legal Office na bala ka da gani man amo na balik ka Pico dara sa Pansilingan buligan kay titamo pag kitadaan sila may gina-asikaso man labi na ding dalan sa may Mansilingan Felisa Road bala ti saya nga daan ka kadtong reklamo kay abi sa taos siya nagpobra dabali ka pidi ni amon obra wag kami kasarang mag budget ang dalan nga mo sa proyekto Kaya bali, pero ako mo daron na namon kung may mga reklamo kamo ilabi na namon kaya mo na responsibilidad action Eric no ano na karoon niya gabi, patay na! Patay na ang suga sa NCC. Sa NCC. Kaya di ko dugay, lason siya naman Lason siya. Ano pa, may 15 minutes pa. Ingagaw, last trip. O, magkalala ka dahil may popcorn, may available pa sa gihapon. Hindi pa kalimtan, may tubig na yun. Basta masalamukan ka, disgrasya pa. Basta kung ganing lapit sa ilong, hindi lang magpus nga. Basta malipong. Basta matala kapag kaon sa baba pagkato sa ilong. Oo, hindi lang mag-post nga. At tandaan, ang tanan may baba. Pero kung mag-post nga ka, gwanta lang, hindi lang pagigop. Hindi sila sa may ganitang o damo, tigili. May mga policeman din naka-assign kada anak sunarek mo. Sa likod ng NCC, may outpost na device sila sa likod. Oo, may sila outpost na. May police sila tigili naka-assign. Ang backup, ang police station number 2, Sunday Benz Salvacion bla? Salvacion? Oo, aras lang yung selection da. Oo, arada sila. Sa Salvacion, may kita doon. Sila ni Police Master Sergeant? Staff Sergeant John Cabayaw. Sabay, sila Cabayaw, ito kinopod yung mong. Gani, partner na, badi-badi na Oo, may pwede sila bago. Subong ang na-assign dara before Migo, before sa isa ka unit, agad subong sila, bastog nga sa station 2, balik di ko na paglawag nga lang niya, pero basta sa kapamatik. Sa din station 2? Station 2. Kaya kamulo, kado may mga bago, mga BCPO, bla sa una, people. Oo. Naging transfer sa Iloilo, sumong amat-amat ang balik. Doon nag-swap ko, kay Tiban, kabay sa ni Sir Espino, to, kibot lang na ganito, tapos biyak naman, nagipang kailo. Oo. Iban guro gin balik dre, no? Ako na reka. No, apang kabaylo-baylo din sila. Mayroon sa Lieutenant Tyson, Station 7, ganyo. Oo. Mga waswas na. Si Sir Hindran, Station 6, hindi na bla? Oo, Station 6 na siya. Oo, si Sir Hindran, sa Station 6, ginatamyaw na sa Migo ya, si Arnold, kung nagatamyaw siya. Sa Arnold Delis, guro? Ambot, manipildo ya, Arnold. Migo ni Sir Hindran. Amigo sa Hendran. Sa Hendran yung ka-chill sila na sa Hendran. Sa Hendran, nalungi lang, no? Basta ganit mamispiyong yung mga kilala, doko lang. Oo, doko lang yung basi kung may ko kakilat. Hindi, doko lang. Kaya bakit ang nawong?
Kita mo na mo tungtong sa espiyo. Oo, sa espiyo, no? Masalang nga aragoy. Aragoy karami. Yan na betor na. Na ako bukas yun ni Senjising mga baligyan. Dre banjing agaw man eh. Bulubinta man pila pa man ka oras wa. Lawig pa no. Ti pwede pa sila kay agaw ni bakal-bakal aksiyonary ka mga riders ibandri naga pamulya no. Dapat din nagkapulo pamulya ang mga riders may mga balon no. Amo na yung uso subong mga balon-balon ng bata na blang ka picture nila may mga design. Okay. Mga Muni oras mo binigyan pa na balon? Oo, may balon-balon. Nabalang do helium. Nabalang nakita ka na may mga design na plastic. Oo. Di meron. Ganyan nga lang pangan. Ang ginapalupad sa langit. Nabalang may mga suga-suga na. Okay. Meron ba makabakal ka dito? Mga bata-bata. Nabalang nagbahay nga sila pang i-charge babaw na kaglagson-lagson. Oo. Ritis lang. Galing kitiway na di mo nagbasahe. Mong suna may gabasahe. Dito subong daw wala. No? Why na? Ang mga kaksyon na to nga mga members ng mga bulag-bulag na rekap. Bawal. No? Ari di sila sumuna, sumungway na. Ara sa mga mall, may ara sila nagapulo mamasahe. Pero subong daw wala na sila diri naka-standby action direct, no? Sige. Anyway, kaksyon na mo na ang pinaka-uli nga sitwasyon sa palibot ng syudad. Kana, may sa itong panyempo. Hopefully, magtayo yun ini. Kabay pa? Sa sitwasyon, mga kaksyon ng panyempo, medyo mabalubog na. May mga cases medyo mapulo paang-paang. Pero at least may bitoon sa kalangitan. Amon tayo, dara, no? Correct. Na kung magkalili ka bala, oh, there's a star. Oh, where's the moon? Ang nagkik na ito magkaksunod ng sitwasyon sa palibot ng syudad sang Bacolod. Matayari ang pinakamaksyon. Balita nga tipon sang patrol. Sa pakita sa Gamo padaan nga naglabiyong sa pinakamadalon sa palibot ng syudad. Sa totalan yung magkaksun tandaan nga isa sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Una sa bato na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat gid Action John Diaz sa Very Abet Live Report sa Patrol 2. Ang sitwasyon sa Metro Bacolod sa Sabado night. At least may ideya na kamugamay. Plus ang interview na kay Kapitan Pico sang Barangay Mansilingan. May gabi dila sa kay Marvin Aguilar. Partner da si Toto Elmar Doromal. Mga Pilicias boys niya. Gamonitor sa kada gabi sa ato ni Toto Marvin Aguilar. Kag si Toto Elmar Doromal. Si GVL Lontayaw kag si Felix Langbid aragid. Si Sir Dennis Permain family ara siya. Pa-check attendance lang sila ni Bibian na Cañete. Check attendance lang si security guard Vicente si Miliano Dara sa check-in hotel blara dada sa pa urok-urok permi no. Alex Montesa nagapamatigid sa ton. Reynaldo Poderoso kay Giovanni Lin. Good evening, Action Enric. Ari lang kami nagapamati mga seafarer na ari na sa Manila, San Andres. God bless sir kag sa pamilya ko da Lao sa Binalbagan.
kag Del Rio sa Kabangkalan. Alin kay Mac Del Rio. Jocelyn Libuon Dispoho, may nakapagpaurok-urok ha. Sa kay Erwin Gonzales da sa Maaw Arasa. Si Katiberg na tamya yun lang si Tioya Ben Binido Ledesma sa Purok Orchid sa Binubuhan, Bago City. Alin na kay Katiber. Mga taga-barangay Talok, Bago City, Pamilya Podiroso, tamya kamo ni Toto Rinaldo Podiroso. Sonia Martinez, may gabigid. Mrs. Saldi Riston and family, happy listening si Muda Sald. Dara sa may Frenchville Sumag, LCC Frenchville Sumag. Ginatamya ka mo ni Gardenia Gonora. Kapaurok-urok sa pamati, no? Si Olivia Hulagting. Para si Olivia Hulagting, oh. Si Ramona Acero. Pa-check attendance sa Saxon Night Patrol. Sa kay Joshua Piñol, nagabidala kay Toto Joshua Piñol, kay Christopher Redfield, kay Maricel Arribalo Bindol. Para sila kapaurok-urok sa Action Night Patrol program, no? Tamya ko dira si July Viejo alias Calvo, Aileen Viejo alias Perica, para mi alin kay Kukoy Viejo Sang, Purok Rosal, Barangay Takuling, Bacolod City. Si Isidro Dayo, naga-monitor gid sa aton. Si Raymar Biranyo Lingoste, para sa Barangay Hagimet. Naga-paurok-urok gid. Toto Roy Beltran, ha? Toto Roy Beltran, check attendance lang. Si Materesa Hofelenyar, amano, ha? Tamyata lang sa may nga pagpaurok-urok da. Kamati sa Action Night Patrol program, no? Elizabeth Malaka Gabala and family, happy listening. Kay Bert, o kung kay Bart Bertulano, ara siya. Dapa urok-urok, no? Sige. A report na aksyon na Jan Diaz, giradulo naman sa inyo sa Kalabas sa Santor Plus Herbal Capsule. Nagabulig ini pamakod sa aton immune system. Nagabulig para nga may mayo ang sirkulasyon sa aton siningang dugo. May skin problems ka, may gum disease. Dako ang mabulig sa Santon Plus Herbal Capsule. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ring tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal.
Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang... Una sa tamang serbisyo, aksyon! Aksyon! Radyo! Sa silingaman sa Tubalakat, i-check na ang mga ason-ason na nga mga report na gika sa ato siling nga mga correspondent, mga taga Police Station 6, again, ginatamyaw ta, happy silindera sa inyo, ha. Mr. and Mrs. Lowy Di Paul and family, kasi mga Dungganon boys, ara sila, nagapaurok-urok, gid. Ara gali si Eugene Sapini, upod ni security guard Vicente Similiano. Sonia Martinez, ginatamyaw ka ni Ivan Martinez. Mr. and Mrs. Ramon Caglilia Taton, Mr. and Mrs. Remo Caclarita Tampipi and family, Toto Clark Tampipi dira sa Gardenville Subdivision, Barangay Tangob, happy listening gid sa inyo, no? JZ Lutaw, mayong gabi gid. Panginbulahan si Vanessa Mayo kay Action Boy Durano, kag kay Eden Abuso. Wow. Ayos. Sige. Mr. and Mrs. Judith Calves Pamposan family, kag kay Ebony Botser sang Germany, naka-share na sa. Shout out lang sa mga taga-Dawis, alin kay Chuck Taylor. Chuck Taylor na sang Dawis, ginatamyaw yagid. Fred Castor Biascas, malandara nga pag-paurok-urok. Granville 1, Mansilingan with my wife, Helen, alin kay Nonito Novero. Nagabidala kay Mr. and Mrs. Nonito, kag Helen Novero sa Granville 1, Mansilingan. Ayos! Sige, ari na sa aksyon Roger Gutim, live report sa Northern Negros. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, may patrol, field reports. Aksyon Roger, may gabi, please come in. Yes, action na rin kami sa itong mga ka-aksyon. Wow. Duka. Ano na ang chimpo sa kati sa mga tagaulan? Sa buong medyo matultawa sa nari kag mayon, kimpo dire, way kay katlaulan kay na. Good. Tag, medyo mabulubog na lagi ako. Kaya nag-init na diya. Oo. Nakatilaw na kami di init. Oo. Kaya daw medyo mapulo pa ang kimpo. Kaya daw, okay mo lang gati, dugay man nga daw gusto taman sang mga kimpo nga mainit-init na. Oo. Oo, kasi daw natamal makita naliligad to sa Nereka. Oo. Pero tayo mo na daw gawa-gaw dyan po ng gumguom kagang mapaang kimpo. Kaya pagkadugay mainit, pagkadugay mabugnaw naman daw, maaw daw mandong naman daw, gagawin man galom. Oo. Pero way man nga kaulan. Sus. Pila ka mga balita sa Nerek aton siningagin na tutukan man sa aton nga area of responsibility. Ang sa syudad sang Sagay, mga launang 58 na sinig na mga hapon, may mga apat na mga persona, pila ni apat, nagkalanapan, kag may mga jandos pa nga mga at large, matapos nga gina-raid sa kapulisan ng isa naman ka mga
pag binulangay, tari-tari. Sus. Aw sa may purok buntod sa Barangay Poblasyon 2, Siyudad Sangsagay. Unang nadakpan si Jonathan Sismo Aning Horcales, 71 anyos edad, may asawa, residente sa Cristo, Asinda Paraiso. Ginakupan si Rolly Alo I. Adinho, 41 anyos edad, soltero, residente sa Hacienda Isabela, Barangay Himugaan, Baybay. Reynaldo Barrientos I. Magno, 42 anyos edad, may asawa, residente sa Purok Matakay, sa Barangay Poblasyon 2. Romero Suarez, Digala Pagidaron, residente sa Purok Buntod sa Barangay Poblasyon 2, kag may mga jandos pang at large. Sa report, ang katapos ng kapulisan sa Intelligence Section sa idaraw sa pag-supervise mismo ni Police Major Albert C. Ang mga kapulisan po sa kay Police Chief Master Sergeant Benji Priatos, Police Corporal Lernie Alatsa, kay Police Staff Sergeant P.J. Villanueva, ang nagpatigayon sa pag-raid sa sining ginaligar nga illegal nga pabulang sa among lugar. Mga alas 2:35 kay na sa inigila mga hapon sa mag-abot sila sa naisipin nga lugar kaya pagkatapos sinikot on the act na engage sa sining illegal gambling nga sa diin kilala nga tari-tari. Kag violation ini sa Presidential Decree number 449. Na-recover ang 5 tanan ka mga manok nga wanted in action. Mga mga WIA, wanted in action. Kag na-recover man ang duha ka mga bulang. Ang bit money 230 malang sunod sa pulis nga ilaman to na recover. Kag mga persona karon nga subject agin pang-restar agin hatagman sa ila gina-praise sa ila sining constitutional right. Inambal sila ang ila sining kinamatarong kag pagkatapos kinpatigay ng pag-check up sa ila sining sa Central Office, and then tungod kay physically fit sila at ara karon na hunong sa bahin sang Sagay PNP Custodial Facility. Si Lunes kinang kaso? Si Lunes ang kaso. Ang ilan nga piyansa, hindi na maglubo 30,000? Basta bulang sunerek yan, 30,000 na. Kung mga tungis ang 10,000. 10,000. Ang iba nga nagalaga, mga nagtag 10,000, 20,000, no? Depende man isa, pero kung bulang, basta bulang, ang Republic Act 449 o kung PD 449, 30,000 na siya. Ay, iba nga na, bisan hanto, kung na kang bugoy, kag kung, ano? Bisan bugoy, area 10,000 na yan. Iba nga na, 30,000 eh. May ara 30,000 man, yun. Gamay lang na. Kasi gamay kay illegal, bala mo gini nga illegal, mampang ka pa, muna blaw. Ang bugoy daw hindi maginagani, pero kasi parang imuon talaga dyan ati ang tao, di ba lang magkuha kay illegal? Inang hanto. Bagay, dakpon gid. Dakpon gid, gamay kag dako, dakpon. Gamay, tiyan, kung dako tiyan, dakpon na. Hindi na na-insakto. Damo nang ngakis na. Ay, gali. So na kasi yung tari-tari gali na? Tiyo mo ko naman tao yan, Dahil lang na sa bulang, no? Kita mo itong tabo to sa kalatraba to, tari-tari mo lang to, itong nagpasisim pa to sa COVID. Gani. Muna galing apat ya, hindi aling sige ka pasaga-saga ang mga mahilig sa bulang. Kaya lain na subong. Kita mo na sa kadis, kung tikisadya na di tani subong na tani subong ni gaganar-ganar na kita. Kaya mo na karoon kay pandemic, di. Virtual nga kuwan lang eh. Kita ko ganda nga ako nga picture sa last year nga nagatupad ko sa ginapatungaan ko sa duwa ka mga linay lang nga mga first runner-up si Kandanarap sang binagsa Queen. At again
post ko, ngayon magaling ko kung tupad ko. Sila ngayon mas lang tupad nila ko. How? Daw, kwan ka? Daw, model ka? Sige, hindi, wala kasi sa una. Yung tayan mo tamang ginong kante sa una, sa timpo ko. Ano to nakita ko sa picture ninyo, Lihilang? Daw may ginaobra ka to? Ano to? Kalanaan to? Hindi Ano to? Kanto, kundi nga lugar nga daan to nga pwesto, kundi kuwas na giya, tapos sa contract, ginaglanon nyo na. Kaway na ko na rin nyo. Ang structure patindog ko, nalugunan ko. Meto kami to daw rights malang-balang lugar na nga, daw mga 15 years nga, ginakulang ko lang na kay isang una na kami gistargin. Mo na nga gibalikan ko itong ginimpiwan kag ang mga materials nga alin sa daan ko nga kung gi-recycle ko, ipatukod ko to. Okay. Bali ako lang kag si Mrs. Gobrobra para Nami ito, lapad to? di ito lapad na gamay lang to ya. Ito ba dakatinlo, Blau? Kala to ya, para lang to ya kung halimbawa magbayad ka pa yung mas laging house kung dala ka na lang. Ay, kasabagay. Bayad mo sa lodging house kasi baka mo lang bugas kag pakaldo ka lang todo para may bawi ka man, no? Joke lang. Kaya mga lodging house kaya ginaw na ano nga woodline, istorya na yung mga laing pala karon. Ikaw na nag-istorya yan. Kita kamay sa Derek. Sige. Os na ko mamatak. Kita dalawang sa Derek. Dari kita na sa medyo may nagayubon-yubon. May yubon-yubon. Grabe ba? Hindi, kaya wala ka liso sa gay. Os kita. Sige. Okay mo to. Os kita siya sa kante. Hindi mo na buti sa lingon. Gusto na. Hindi kasi sa yubon-yubon mo lang Yubon-yubonan, ha? Doon ka na tayo malamig sa Derek, isa ka para sa orang gindakop tungkol ngayon siya. May kaso sa pagbilang sa Republic of 716. Sabi at sa Derek, iya sila piyansa, 472,000 pesos ang iya na kinalano ni piyansa. Yabi, 472,000 pesos. Daw lapit-lapit ang sun Eric. Tunga, milyon ang kilala niya piyansa. Sus. Gindakop ni sa mga 7 tak na sa ngaga, nasa nga mga katapos ng kapulisan. Ang suspect kilala ni kay Dante Gavat Edinson, 32 anyos sa edad. Kag soltero, residente ini sa paglaong barangay Luna, siyudad San Cadiz. Sa report nga inisyal ginakop sa makatapos ng kapulisan. Aside sa warrant sa Buena Section, iniisa ay dalaman sa pag-supervise si Police Major Aki Dishar. Kag ang mga kapulisan na proceed sa area. Ang sining warrant of arrest kagin issue sa RTC Branch 60 by criminal case numbers 18-6638 kag 39 and 40 mo silingon tatlo tanan ka mga kaso gali naman nila ako ang iyang piyansa sa pagbelar sa Republic Act 716 and violation section 5 kag may ara pa siya RA 9262 kung bawsi violation against women and children. Ginpermahan ni Honorable Judge Gwendolyn Jimenea ang Executive Judge ng RTC Branch 16 yung siningawaran sa October 3, 2018. So, lawig-lawig naman sinerik nga inisya ang lawig-lawig naman sinerik nga inisya ang nakapalagyo ka 2018 muslingon ara sa mga moles sobra 2 katuig lapit 3 katuig dag ini ang nadakpan sa mga katapos ang kapulisan. So, ditinado man siya karon kiti parte ka na ko sa piyansa 472,000 tanan. Wow. Ang kinanglanon niya nga piyansa para nga inisya maka angkod sa iya temporaryo nga kahilwayan. May mga operasyon git patikain sa mga katapos ng kapulisan sa pagpumuno sang Deputy Chief for Operation nga si Police Lieutenant huwag kumakuha ang iyagin pero bangkot siya kayo na daw bangkot mo si
Pero ang team leader gisang station tragi po sa unit mo si Police Senior Master Sergeant Romar Bayuna. Tapos may upod kay ina nga deputy nga lipat ko sa pangalan niyo to ba? Oo. Pero tayo andyan Japon sa supervision ni Police Major Rocky Dishar. Now, gipatigay ng mga bypass operation sa may sitio Malunao, Barangay Tiglawigan, may mga alas 2:40, tatak na sinigid na mga hapon. Indakop si Alejandro Rivera. Alejandro Rivera Jr. Parlot sa 32 anyos sa gidanda. Kag wala sang asawa, inisya residente man sining sitio Malunao, Barangay Tiglawigan, siyudad sa Cadiz. Nakuhaan siya mga 5 tanan ka elongated sa siya. Kag ang report atong isa iya nga bypass item is kabaylo sa 500 piso bill nga gingamit as bypass money. Kag ang 4 naman to daw nagabili kuno tag 3,000 ang isa ka elongated. Okay. So, pero tigipay, lalo pa sa crime lab, ini siya ang, kaya na, no, sa pag-body search siya mo na nakuha sa isa ka, daw kulo kahita nga gamay, ang 4 pagin sa mga elongated, nga plastic sa siya, nga mayunod siyang gina, sospitsuhan nga shabu. Gina sospitsuhan pa lang kahit why pa man mag-agi sa crime laboratory actionary ka. Yes. So, ginasuspitsuhan pa nga shabu. Sa katapusan na ito kabalita, os pagkikil duty accident, may dalom-dalom pag-ising ibunan. May ara na da. May ara pag na da. Ano na? Kundi, okay nang iskarante daw, tawhay. Sagay, may bilulangay. Tadis, may wanted person nga pati ka na mo kaso ginakop. Kag may bypass operation, naman ang ibon-ibunan na yun. Sa os kita gamay aksenere ka. Sa may dalong pagid sa ibon-ibunan. Manapla kita, manapla. Manapla. Isa. Manapla. Os, ano? Os. Sige. Sa manapla kay Police Captain Ginek Bermudez. Bermudez, ang gwapo nga tawa, simple lang sa kung mag-Amerikana, daw si Kwan man May plano ka naman, ha? Duga nga, na Sir Jerry ko na. Ari ba? Sige na pa debit-debitan mo gid siya. Sir Bermudez, bot ko na Roger. Kadto lagi sa Lunes ka Domingo, at Sina. Ari, aksyonera kaya balita kay Captain Ginek Bermudez. Gilagi daw text ko siya daw. Singkutan may interview bla siya. Daw na idlaman ta. Lagi ko maka-interview mo kay daw dugang gamay bla. Pero kaway labot namin interview ya, actual ng interview. Actual. Hindi recorded namin ya, one-on-one interview bla. One-on-one interview. Mga ganito, sige lang nga, kasi mga timing nga ito si Japo na. Gani. Kapag timing sigurado ginaya, kasi sa dala sa timing, upo na daang Kayuhan. Dara na. Ari balita. Ha? Dara na tananda. Dala. Kayuhan, kalainan. Ay, nakalainan niya. Mga pagkapamanggiw, kayuhan na. Oo, sige. Gabat kaya. Ari, ang balita sa alas 11:40. Antak na sila mag-ana sa Ubto, Tigpalanyaga. Karon gid nga daw inero 23 sa patigan sa bypass operation kapulisan sa barangay 2A Manapla, Negros Occidental. Ginakop ini si Simeon Libuon Carbahusa, 33 anyos sige anda. May ara siya live-in partner. Pero wala siya kung asawa. Kaya residente sa barangay 2A Manapla, Negros Occidental. Ini nga nabitang persona ang ginaligar nga nagabaligya sa Shabu sa iya na lugar kasi iya na residente kag sa mga ibang pagid nga mga lugar nga gina-target niya nga baligyan. Yari ini siro sa report sa kapulisan sa top 2 drug watchlisted personality sa Manapla Police Station. Na-recover sa iya siniposition ka control. Una, ang isa ka bypass item, small hit cell transparent plastic nga may unod man sa
suspitsuhan siya mo. Aha. Duha pagid ka mga elongated nga transparent plastic nga may unod man nga puti nga daw crystalline substance nga ginapatihan man nga suspected nga shabu. Na-recover pagid ang isa ka 500 peso bill. Aha. Kagin kami gini nga isa ka buy bus money. Aha. Na-recover pagid ang isa ka tutor kag subugman mga illegal drug paraphernalia. Oh, perte. Kag ang report nga pagkatapos sina why na sa man recover. Abi ko may harap pa. Ano yung report niya na sa otod? Ate kay ang hatag roto man mo. Hindi tingob. Hindi tingob. Ano pang report sa ko? Tuton mga hindi tingob. Depende sa hatag mo. Silo 50 lang ron. Doon kinala ko ba? Ginaway ng ipit niya, pre. Ginagiling ang kwamlagin, pilo, igibla nga doon, gamay, igibla. Pre, puro pangapi lang daw, Sus, bukas ang migo ko, sus, yan mo na, naman nga 20 pesos mo naman. Ginaway pa ka ipit, blaga na tago, kaya sikrito, bro. Kaya tingnan mo, tao mo. Gina pilo-pilo, gamay niya, pre, gimpi-iplit siya pa gamay niya, pre, kitaguwa daw niya, puro pangapi na. Sasayin kilala ko niya, siya salamat, may puro pangapi niya. Sus, pagbukas na mo yayaw siya, 20 mo lang naman. Sige na ba, may 20 ka sa wala na gin. Matsaka, isa ko na 21 ba? Nakauti, amamo, guro Ako ganito, may nagpanawagan din sa programa ko na sa IPM pa, no? Wallet. Para ko na wallet, tatlo na kadlaw lawag ko daw ka nalainan mo ko sige bla. So, why may pabalo sa akon kung nakita na mo. So, yung tatan ko. So, kita ako niya sa CR, sa tong giliyog bla. Ya, pre, why mo na ginalawag ako? Ko kayo daw tatlo na kadlaw, ko tayo why pagaliaw, why mauli, nga why pa. Yung mas kulang na sa pangapi, Kaya inawag daw liwat. Nga, Rio, ikaw ibutang na daw kayo kapag iip ako. Bullshit. Pagbukan ko, namamo ba? Dami ang balon nga, 50 man niya, waris siya, no? Hindi ko na paglawagon. Ay, bullshit. Hindi mamo na. Amamos kilala ko, Okay lang Sabay man tayo nato niya, in the line of public service man niya mo, tinalawag sa gitman ako. Kami yawat pa mangyayay. Pero kung magkuhan man, dala na tananda, tawag niya masus, 50 ako na balang kalidad sa ato niya nga. May kulong intos mo. Sige natin, mo report to? Di ka na to? Wala naman ito recovery. Wala ito recovery. Ito ang kaso na file na, why pa? Why pa ating inalan niya. File na lunes pa. Nag-inalan niya, Okay. Sige. So, muna, action Eric, ato di, madulong report na. Kato di nga mga area of responsibility. Daway na kita ususan na, kaya lulos na. Gani. Ubos na kita action Eric. At alin nga sagay, Tades, manaplanan nito medyo way na kita. Sige. Amo na gina ang iyang pinaka-kanya gina. Pinaka-ubos yun na gina. Okay. So, balita ka ba informasyon? Dali ano ka, chimpo ko? Sa Tades. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon, Roger Gutim sa report. Kung kihintos nyo ba, sikit. Sama ko lang. Aksyon! Radio! Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Buyong ni Aksyon Roger Gutim na May kapidala kay Maninoy, kay Maninay, Chari Salvacion Sa Carlota City, si Christopher Redfield, toto ninyo. Tamiyan lang si Cap Bibing Noble, si Tita Minda, kakangayang idol, si Action Ann Defensor. Report na Action, Roger Gotib, ginadulong si sa Kalawansang Life Extension Clinic,
gusto nyong libre nga medical check. Balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. Ang gawang report ni Aksyon na Percival Villamor sa line number 1. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Radio. Ito ang Aksyon, Aksyon, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Night Patrol Field Reports. Dari sa Aksyon Percival Villamor sa report first. May gabi, please kawin. Mayong gabi aksyon na Eric kaga sa aton man nga mga suki nga tagpalamati sa aksyon na Radyo Bacolod. Ang Bago City Police Station nag-conduct sang operation against sang illegal gambling action na Eric, no? Kaga ang operation ginapamunuan ini ni Police Major John Jewel Batusan upod ang aton nga alert team. Sa diin nag-conduct dito sa Purok Kamingawan, Barangay Talok, Bago City. Kag may dalaman ining warrant of arrest ang aton kapulisan kag nagdakop diri sa isa ka persona nga nag violar sang PD 1602. Ang persona sini kilala diri sa kay Christian Olarte Ipasamanti, 30 anyos, kag may asawa, kag inisya pumuluyo man sang barangay Purok Kamingawan, Barangay Talok, Bago City. Kag ang inisya ginserbihan sang warrant of arrest nga ginpanaog ni Honorable Irene O. Bunghanoy, presiding judge sang MTCC Bago City. Kag ang warrant of arrest may pitsa sa tong January 15, 2021 aksyon na Eric. Kag may bill recommended ang korte batok sini sa iya sa pagbayular sang PD 1602 sang 30,000 ka pisos para man sa iya nga temporaryo nga kahilwayan. Karon ini ang suspetsado na unong karon sa kustodial sa Bago PNP Police Station Action, Eric. Report live gikan diri sa Bago PNP ang inyo ka-aksyon, Aksyon Percival Villamor, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio.
Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat kid Aksyon Percival Villamor sa imo sining report. May gabi dira sa kay Joanne. Ja monitor gisa sa taon nga panyapon. Maninay sa Central Morp may kakaroy bibidor dira sa Rosario Heights Division. Sa barangay Takuling ara sila nagapa urok-urok. Kay Sermon Lopez da may gabiigid no. Kay Sermon Lopez may nila nga pagpaurok-urok pamati. Balik kita, pagbalik natin, balik ka report na action dyan. Pagkatapos lang sa ito importante nga mga pahibalo. Ang balitang ito. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga nagahatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog. Istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig. Istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga ni nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers ng istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod.
Naghakot man sang pagpasidungog nga makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na ngay, sa anong kalintangan, responsable at ang balita, pagdahil na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ito mga palanggagamang itang palamating. Ayun nyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Balik diri sa balakad mga bidrasa kay Eric Rojo, Eric Rojo Asyado sa Quezon City, Metro Manila. Sa kay MGS Herrera dira sa Monticelio Subdivision, Binalbagan. Tumati sa aton si MGS Herrera, Monticelio Subdivision, Binalbagan. Lapit na sa lugar ni Mama Betilaw ning lugar ni mo. Gina galon pagsubiron da mayong gabi. Emi Esmeralda Dolido, good evening, kay Nena Paredes. Kay Cory Bidaha sa Kuwait, mayong gabigid. Balikata sa aksyon dyan. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Action dyan sa final ng report sa Patrol 2. John, please come back. Suportado Actioneric ng PO 3rd Infantry Brigade ng Philippine Army ang tikang sa Department of National Defense ko na DND nga untaton ang DND University of the Philippines Accord amaning kasugtanan sa tunga sang gobyerno nasyonal kag sang bulutuan nga University of the Philippines kung saan ila dirigin payag ang kinahanglan anay nga magpakig-angot ang mga otoridad labi na ang mga law enforcement unit sa tagdumalahan sang bulutuan antes pa man ini makasulod sa vicinity sang bulutuan mismo Actioneric. So the TO 3rd Infantry Brigade Internal Affairs Officer Army Major Zenon Pancito III nga ang pag-untat sang kasubtanan na naghatag sang kayunan sa mga otoridad nga mapabilin ang karino, seguridad nga katawayan bisan sa sulod mismo sang eskwelahan. Gingklaro din ni Pancito nga pisar nga ginuntat na kasubtanan may mula makasulod sa mga bulutuhan ng mga otoridad sa tion nga may nagaluntad nga krimen. Bukas diring militar actioneric sa nga makikigunanon sa mga tagdumalahan sa bulutuhan agud matadlong ang mga salang impormasyon nga asuno sa iya nagalapta sa subong. Gingklaro din ni Pancito nga wala dapat kabalakan ang mga aktivista nga grupo sa tikang sa DND bangod aksyon diri sa iya nga hindi man makabig nga krimen. Ambal din ni Pancito ang aktivismo hindi kaangay sang komunismo. Rason ko nga hindi makabig nga krimen. Action Eric. Kaya kung din kay Pancito, ang pagsulod lamang sa mga law enforcement unit sa bulutuan kaangay sa University of the Philippines ang mahimo kung may nagaluntad nga krimen. Pagpayag ni Pancito, isa sa luyag ng toton sa gobyerno mong ginaligad niya recruitment kaya ginahimo sa mga rebelde nga grupo sa sulod sang mga bulutuan nga ginakabig bilang krimen. Dugang pa ni Pancito, madugay na kuno may nagaluntad nga mga recruitment sa sulod sang UP apang wala sang nagakaigwatikang nga ginhimo ang tagdumalahan sang bulutuan. Gari si Army Major Zenon Pancito III sa ato naman nga interview action Erika. Welcomes the application of the UPDND award. Dahil sa aming pananaw, anything that will help our soldiers in fulfilling its mandate is most welcome. The application of the award is actually allowing us to do what is required
yan si Army Major Zenon Pancito III, ang Internal Affairs Officer sang 303rd Infantry Brigade. Balik tagikan sa patrolang taglibot sa Bacolod, Aksyon John Diaz. Una sa na sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radyo. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Salamat dyan. May gabi nila sa kay Noel Amar. Panahon sa Bacolod, totoo Noel Amar di okay gid. Good. Inday Blasada sa kay Dexter Patricio, sa kay Baby Biligorio Gregorio Yulo, Hansi Roquero, Inday Blasada, Walter Peter Sinas da kag sa mga taga Manapla Pulis sa PCR Department mayong gabi. Jamie Logruño, good evening. Kiss me goodbye, kiss me good night. Pagi sinimanon ang Accelerate Patrol Program sa Sabado night magkatako pinitiporyo. Pahuway kita buwas, balik kita Lunes, same time, same station. Pero boss, may action police 5 kita, no? 3 to 4 sa hapon. Ato sila patrol, unit reporter selection nga nagpalagad karong gabi sa Action Roger Gutiv, Percival Binamor, John Diaz, action ninyo bugin ang ato kapiloto sa Patrol 2, Crosswind Patrol News Center, action Dave Salazar, technical partner Studio A, broadcast engineer Oliver Pason, backup security guard Tunog Banwa, back-to-back ka security guard Edmond Campaner, with IT expert action JM Baikin. Transmitter control tower sa Barangay Talok Sunod Sang Bago, broadcast engineer Edward Balico, back-to-back kay security guard Rene Cordoba. Sa mga station manager Action na Magbanwa, production chief news director Action Rex Cantong, ang yulagat ng Kurman Action Night Patrol Program Lunes Tubtub Sabado. Ako naman sa Action Eric Magbanwa na kasiling adios. Amigos, hasta la vista. Ayaw magkalipat atis magtulog magpangamuyo. Sa inyo papangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog ka kwerpo sa Action Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon. Happy weekend. God bless the Philippines. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon